Lu munn ste chiangenn e tu i guai te vai saglienn. Apr gli uocchie p' na vota e nun fa rota rota. Nun paham solo nuje, ma i guai so pure i tuje. Pens de te fa bene, ma nun pass cara pena. Vai arrubbann, vai arraffann, ma che tu truva alla fine dell'anno? Ra sula te stai accerenn, per qualcuno che te spenna. Lassa sta sta fatuaria, che rimanesce in mezzo a una via. Io te posso essere una sola, e te lo dico con lo cuore. A mamma tua pensà, prima di te spurtosà. Sta paglietta e cresta, apri gli occhi se non l'hai vista. Se tiene allerta per scommessa, e tu vai facendo lo fesso. Questa non è felicità, resiste poco sta serenità. E se pure hai trovato la contentezza, si è diventato come una pezza. E tutto non inganna, sin da me, se vuoi cambiare qualche anno. C'è una figlioletta come una maletta, tiene un bel viso e sta innanzi alla chiesa. Gli ha appoggiata la porta e nessuno se ne importa. Allunga la mano e dice fame. Non è paesano, ti una faccia strana. Chissà quando ne viene, ma ti viene lo cuore meno. E forse albanese che non parla l'arnurese. Faccio solo lo spalama e dice sempre fame. Non è una canuccetta che era solo pot pensare. Ci vogliono coraggio e sa che dico, mannaggia. Non cerca le cremezie e non tiene nessuna vezia. Non vuole la cioccolata e manco lo gelato. Si mette a coccolata e da passa la giornata. Ma se merita una rettaccarata, qui rimpisa che l'hanno portata. Di la posso benedire per 5 anni non di. Ma teniamo la mente, che non c'è chi stai malamente. Questa non è legge, povera chi ama la peggio. Siamo proprio in dolo progepezie, che non manca lo gerezio. La paura. Ha già visto una creatura che una brutta camminatura. Trascinava una amma mentre cercava la mamma. Teneva gli occhi abbuttati, cacchiando tutta la giornata. Pensava che lui era abbandonato, ma chissà che c'era capitato. Una mamma, una mamma solo con un figlio fusce. Resta allerta non se la farava. E ogni tanto si addrupava e si metteva a cuccioluto, era un bomba in bacialuta. La guerra, sì, la guerra, quella ingrassa solo la terra. Essa verna piccola e grossa, finendo lo stesso fosse. Ma in che mondo sta ci va venna, che per arma solo si spenna e non si trova mai una lira, per una creatura e lo fa ridere. Umana, umana ricchezza di cultura, di scienza e governatura. Non facite vendere niente, che vi piglia con la gente. Questi so' guai e pure la rogna. Mettetevi solo vrogna, calatevi in due pannolore e aprite sacche e core. Grazie. Lucio Muto, Antonella, Gabriella, Raffaella, come ti chiami? Con Pasqualella? Valeria? E va bene, non manca gingarrata manca. Pronto? Cammina solo solo, che la capa intorno a nuvola, e pensa, a chi pensa? Forse parla con la coscienza. Tiene un peso sopra la spalla e porta come una patta. Non si vuole far credere, ma quella si vera. Si sente paccinella e sciocca chi ninna, racconta tanta storia e face la commedia. D'ora favolo sono voluto bene, ma io ti passa la pena e si sente mortificata per l'amore mai provato. Tutto lo vogliono accarezzare e pure abbracciare, ma la mamma avronna là e non ce la fanno passare e tornano in la capa, quello che nessuno sa, qui la mare destina, che ponge come una spina e piange, piange di dolore, ma gli tiene cuore. Fuce s'accova e pensa, qua nessuno mi trova e s'addumanda, ma che si può rispondere? Non lo lasciano scappare, che l'ora da sta, ormai gli non porta fortuna. Grazie innanzitutto per la vostra partecipazione, vediamo che man mano che passa il tempo si riempie, siamo veramente contenti di questa cosa. Adesso vi facciamo ascoltare altri due stacchi musicali del gruppo folk di Rapone. Prego signor Antonio, ci dica. Possiamo cantare Libertà? Esatto, un attimo, un attimo. C'è Eugenio Bennato che vuol salutare il pubblico di Rionero, se cortesemente vuol venire sul palco.